Эҕэрдэ Сахам сирэ! Эһиги Саха национальнай көрдөрөр иһинэр хампаан телевидениетигэр Саҥа дьыллааҕы Кини кимий диэн биэриини көрөҕүт. Үүммүт 2025 сылынан саргылаах Саҥа дьылынан итиитик истинник эҕэрдэлиибит уонна бука барыгытын дьиэ кэргэнинэн күөх экран иннигэр түмсэн олорон Кини кимий диэн биэриини ыҥыраргытыгар биһирэмнэн ыҥырабыт. Инньэ диэн тураммыт доҕоттор өссө төгүл ытыс дохсун тыаһа биһиги кыттааччыларбытыгар Биллэн турар киһи аймах историятыгар төһөлөөх элбэх дьон олорон аастаҕа. Кинилэр истэригэр биллэн турар бэйэлэрин суолларын историяҕа хаалларбыт дьон бааллар. Ол эбэтэр холобур литератураҕа, искусствоҕа, спорка, наукаҕа, политикаҕа бэйэлэрин бэлиэ суолларын хаалларбыттара. Эһиги эмиэ күндү көрөөччүлэрбит олоххутугар дьаһаххытыгар куруук үчүгэйдик үлэлээн-хамсаан, уонна оттон бэйэҕит ааккытын историяҕа киллэрэргэ дьулуһун диэн ыҥыран тураммыт оонньуубутун саҕалыыбыт. Бүгүн биһиэхэ кытта кэллилэр биһиги бу сахабыт култууратын чаҕылхай бэрэстэбиитэллэрэ, ол курдук дьэ бастаан туран бэйэбиттэн уҥа өттүгэр бастаан туран дьэрэ эһинигитигэр турар эстрада ырыаһыта Петр Кулаковскай. Кини аттыгар биллэр поэт, суруйааччы Елизавета Мигалкина. Миэхэ Москва курдук дойду тэбэр сүрэҕиттэн ыалдьыттаахпыт ол курдук эстрада биллэр ырыаһыта, урбаанньыт Мария Соболева. Итиэннэ бу кэнники кэмҥэ сүрдээҕин Өрөгөй диэн киинэни көрбүт буолуохтааххыт. Кини ол киинэҕэ Сахааччы оруолун сүрдээх чаҕылхайдык толорбута уонна бэйэтэ эмиэ үчүгэй туйгун үлэһит, ол курдук республикаҕа биллэр бастыҥнар диэн оҕо ыччат хамсааһынын салайааччытын солбуйааччыта Александр Кузьмин. Эрдэрэ, аны миигиттэн хаҥас өттүгэр бардахха, мин аттыбар Саха государственнай циркатын артыыһа Уйусхан Потапов. Салгыы эмиэ биһи көрөөччүбүт кинини бэккэ элбэх киинэҕэ, тыйаатырга көрбүт артыыстара Дмитрий Баишев. Продюсер Люба Готовцева. Эмиэ элбэх киинэлэр, саҥа дьылла проектар ааптара буолар. Чэ, онуттан кини аттыгар дьүөгэтэ бары бэккэ билэр ырыаһыппыт, мелодиспыт, композиторбыт, Саха Республикатын культуратын туйгуна Варя Максима! Ити курдук доҕоттор, эһигини билиһиннэрдим, онуттан эһигини мин хамаандаҕа араардым. Биллэн турар, эһиги куомуннаһан кыайан хамаандаҕа кэлбэтэххит, биһи манна тута араардыбыт. Тоҕо диэтэр ханнык баҕар оонньууга киһи кэлэн бэйэ-бэйэтин кытта сонно билсэр. Дии? Онон дьэ билигин билсиэххит, бэйэ-бэйэтин кытта үчүгэйдик. Онон мин эһиэхэ сорудах биэрэбин. Ханнык баҕар хамаанда буолан баран, биллэн турар, ааттаах, суоллаах буолуохтаах. Онон дьэ аатта толкуйдуу охсун түргэн оҕостук чэ. Диэн буолабытый? Ото биллэн турар хаҥа дьыл кэннэ, хаҥа дьыл кэннэ бу оонньуу турар. Ол кэннэ үнтү били бырааһынньыктаан диэбит утуйбакка да сылдьар дьон баар буолар. Онон бытааннык игин толкуйдуохтарын эмиэ сөп. Ону баһаалыста баалаамаҥ. Э толкуйдаатыгыт. Сөп чөтүөр эһи кимге кимнээх ким булаҕатый? Биһи кимнээхтэрбитий? Анакондалар! Анакондалар да. Ой, хайда. Дьэ, бата чахчы даҕаны быйыл бу үүммүт 2025 сыл моҕой сыла. Аамай улахан моҕой анаконда буллаҕа дии. Ыы, дьэ улаханнык куттаатылар эрэ доҕоттор. Эһиги кимнээх ким Биэрэ кыылыйын буолбатах. Ким Бири бүгүн ханнык команда кэлэн турарай? Сэргэхтэр! Сэргэхтэр диэн наһаа үчүгэй. Сэргэхтэр ол эбэтэр биһиги оонньуубут бүгүн хайаан даҕаны сэргэхтик ааһыа диэн эрэнэбит. Онуттан биһиэхэ биһиги көрөөччүлэрбитигэр эмиэ тыс дохсун тыаһа булатын доҕото. Манна олох күүстээх көмө өйөбүл хамаандалар кэлэн олороллор. Вот онно оонньуу булаһын тухары бэйэлэрин дьонноругар ыалдьыахтара сөп. Аны дьэрэ бастан кимнээхтэн хаҕалыыбыт? Онон чэ баһаалыста манна миэхэ икки киһи таҕыстын эр хамаандаттан биирдии киһи баһаалыста. Сөп Александр, аха уонна Уйусхан. Уонна оттон дьэ хайдах биллэр оонньуу баар дьиэ. Аха туох этэй? Камень, ножница, бумага диэн. Хэп оннук оонньоон көрүөххүн. Онон ким бастакын ылбыт, олор бастакы хамаанда булуохтара. Сөпчөрө. Ким кыайбыт? Ким кыайбыт? Ким кыайбыт бастакы. Аха. Биир, икки, үс. Ай, Онон сэргэхтэр бастакы команда булдубут. Тосын тыа булутун, оттон дьэрэ анакондалар иккис болдубут. Эрэ аны туран была билигин түргэн хосу оонньуу быраабылатын ханатабыт. Ааспыт сириигэ бастакы биэриибит наһаа чүдүк ааспыта. Ол гынан бараттан саҥа көрөөччүбүт баҕар бүгүҥҥэ хаҥа көрөн эрэллэр буолуо. Ол биһиги оонньуу быраабылатын эмиэ билиһиннэрэбит. Сөп. Эһиэхэ манна биллэр киһи хаарыската көстүөҕэ, ону эһи сонно тута таайдаххытына 100 баалылаҕыт. Онтон дьэ ыарырҕаттаххытына көмө көрдүүгүт. Өскө көмө көрдөөтүгүт даҕаны, биһи көмөнү биэрдибит, оччотугар эһиги 100 баалгыт көҕүрүүр, 5 баал буолар. Эмиэ таайа сатыыт, таайа сатыыт, ол туҕар кыайан таайбаккыт. Оччотугар бүтэһик иккис көмөнү көрдөһөҕүт. Оччотугар ону туһаннаххына 25 эрэ баал барар. Ол тухары кыайан таайбатаххытына, анараа хамаандалар эһиги эппиэккитин таайыахтаахтар. Таайдахтарына хүбү биэһэр ылаллар. Өйдөөтүгүт дии? Сөпчөнөн оонньуубут саҕаланна. Четтон бастакы хамаандалар биһиэхэ сэргэхтэр баргыт дуо? Эрэ, онуттан дьэ эһиэхэ бастакы биһиги геройбут ол курдук санатабыт, биһиги Сахабыт сирин уонна Россия итиэннэ аан дойду таһымыгар биллэр дьону ыйытар. Сөптө. Онон диэри биһиги билигин бастакы хамаандабытыгар сэргэхтэргэ бастакы ыйытыыларын биэриэххэйин дьэрэ. Болҕомто экраҥҥа уонна таайар. Примерно хэрэйэбин. Но, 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 но. Артыыс батта. Нет, нет, нет. Табахтаах айгин Биллим, биллим ээ. Биллим балах. Колунан көрөбүт да. Онтон сыстыбыт даҕаны все да. Ыстыгыт да бүтэр буллах иччэ. Онон дьэ. Эһэн аҕатыр кими? Ари иһиллэр гына Биллим диир. Биллибит была. Биллибит. Биллигит да чоне этэҕит да. Эппиэт ба. Сыыстахыдна та сыыһаҕыт, эбэтэ чэпчитии лагатту, басы чэпчитиини лагатту. Ох, ох. Ох, Та болду. Бастакы ырыга бабаан барыкка. Да, оччотугар билигин сыһыахытын сөп доҕоттор. Чыкытат. Ол кэннэ ситэр ыарахан буолуо. Бу маннык холобур типажта дьон дьиҥэр элбэх. Ханнары олох көрбүт киһи гынан бара. Аатын. Эбэтэр чэпчэтиини ылан көрөҕүт. Ох, ылбаппыт. Ох диир. Ылбаккыт. Сол. Сөптөөх доҕоттор. Чэпчэкиттэн аҕаланна да. Бу чэпчэкиттэн аҕаланна. Чэпчэкиттэн аҕаланна да. Чэ. Онон чэ Елизавета Мигалкина этэр сэргэхтэр командаларыттан баһаалса бу көрдөрөр киһибит кимий? Сүрдээх ыарахан эбит дьиҥинэн. Бастакы вопрос диэтэхэ, сыкыйты диэтэхэ, Испания Уруһуйдьута Пабло Пикассо диэхпин баҕарабын. Эһэн ааты бу Пабло Пикассо диэханыгыт. Кини курдук эбит. Кини курдук. Эпиэгидер эрэлээххит? Кини курдук. Да, да. Да. Кини курдук. Кини курдук. Еще бүтэһиктээх биэккит. Бүтэһиктээх. Да. Бүтэһиктээх эппиттэрэ. Уверенно, уверенно. Кини бу көрөр киһигит Дьиҥнээх аата Пабло Диего Хосе Франсиско де Паула Хуан Непомусено Мария де лос Ремедиос Циприано де ла Сантиссима Тринидад Мартир Патрисия Руис и Пикассо диэн. Сүүрбэ биир улуу худуоһунньуга буолар. Кини бу искусствоҕа кубизм диэн хайысханы киллэрбитэ. Онуттан биллэн турар кини худуоһунньук эрэ буолбакка скульптор, керамист, дизайнер барыта буолар. Уонна кини бастыы кэргэнэ, кини бастыы кэргэнэ нуучча балерината Ольга Хохлова эптэ вот. Себынан дьэ Онуттан биллэн турар кини хартыыналарыттан эһиги «Девочка на шаре», «Герника» уонна «Голубь мира» диэн хартыыналарын бэккэ диэн билэр. Онон Пабло Пикассо сөптөөх хоруй буолла. Сэргэхтэргэ биир кыайыы баар, ол курдук 100 баалы сүйдүк ыллыгыт. Дьэ үчүгэй. Бардыбыт. Сөп. Чэрэ, аны билин анакондалар хайдахыный? Биһеттон кыратык умайааллыбыт инде. Пикассоны көрөм бастан билбэтэххит да. Аха, дьэ чэ билин ким да тугу да хаҥарбат, чыкытаатыҥ, анакондаларга сиилэри баҕарыаҕыҥ, ытыспыт осын тыаһынан уонна дьэ көрүөххэйин эһиэхэ ким көстөр эбитий? Ким ти? Рау диэн это. Ким эрэ диэн этэ. Роуду. Оннук этте быһылаах. Хэрэниҥ доҕоттор. Ким диэтин? Роуду ким диэн этэ. Ага. Только атын өйдөбөппүн. Сон фамилиятын фамилияны лагат то. Оо, оттон үчүгэйдик этиҥ. Төһө кылырынан киһи толору атын этэ сатаан. Ити фамилия. Аха, онон Эбитэ ыарырҕатар булахына бастакы. Билэбит, биллибит. Просто Билигин били документтерге аатын фамилиятын өйдөөбөт. Паспорт булуохтун надо диye. Ой, атын вообще мин атан билем. Ну, ким это я, да. Үс күнү қалды. Эдайын турағатта. Атын тайдыгыт ти. Наркейне. Үс күнәрім да Бүбе бес малга эринде тура. Иэхэ атаарыххытын сөп. Иэхэ берем. Подсказкалыхха. Сыһай Оролан көрөк подсказканы. Ача бастыкы Угуйу кылабыт. Бастыкы подсказкалып. Өмөнү ылагыт билигин тайыр түгүңүдер сүүһү болбакка биэһинер баалылагыт. Ким кимин билебит, просто биле точно фамилиятын. Видеотын мен мин ханаатым. Кини Франция Марсель куратыттан төрүттээх Франц Демильо диэн муоста тутааччы инженер француз дьиэ кэргэнигэр төрөөбүтэ. Дуа. Ой. Ол иһин наһан Наһалахан чэпчэтииле. Чэпчэтии буолбатах Ого атын этте мин истибэккэ хаалаадым ким диэтэ? Билмим өссө биирдэ аҕатын дьиэ кэргэн Аҕатын аата Франц Демильо диэн бу инженер эбит сөп. Онон Короче, отчествота Францевич. Болон сөп. Бу этен эрер дудес болақ. Ох, постоянно тохторга бар булаачы, кроссвордарга, сканвордарга, ол хайдара өйдүүр курдукпун. Эн аатыр Ото багар Луи де Фюнес да бычы битер. Ох, Ох, тохто. пожалуйста. Ким де? Вторую подсказку. Ох, маның öyle эпиккин. Че этебин да. Че айка да. Эбитер иккис кемени лагатты. Өссө иккис кемени лагат. Ох, ох. Ой бут, ой бут тохто. Бу баланы Тох, чепчети болбатах иена. Наоборот, тох. Сложнее даһын. Или бары бары бәтин примерно тугой дүүрүн этиэҕэ. Бу баланы советский актер Баба Ягана Кощей бессмертный деген оонньуур киһи. Бу били Кимере кимере роу ден. Атын вообще не помню. Мен кадар шу буква им бар курдук өйдүүбүн. Ой, ответ не принят. был. Ырдаганы. Так, Мария Соболева, тихо. Москва жері. Эки опсайынан иккере атын Иккис эппит. кемени Пабло лагат Пикассо диэнере. А там вообще... Толору атын патакка теге. Ат халхылы надо. Кинилер ол тох би тугун одну Сэ баалса көдөрүң эти этен хардылар дибилин жигер хөпкет диги септе иккис карскытын көдөрүң баалста. Аха. Бу бу кини. Билин хами бираханьыктагы Морозко диэн историяга. Билер булак. Уну сайнан нучча кинилеригер бу жеге бабаны оонньуур артист. Аата Кими бары кими? оҕо хаспыт главный Артыыһа. Оҕо сааспыт артыыһа. Шу буква Атын эттибитти. Ото бияга аатын ада. Ото роу. Роу дейт. Аха. Роу болбатах. Хеп онон ер баалыста сэргэхтэргэ биэрэбит, чэрэ кытаатын. Ол гынан баран эһиэхэ Bir bir подсказка bir Миллер дем. Бир хайыллар. Георгий Миллер. Георгий Миллер эһиннигитер. Миллиарду миллиарду. Миллер. Ото Александр Роу Астурияларга кижигэ оонньуур этэ эһиги режиссеры бу А, Александр Роу, да, да, кини да. артыыһа сөбүлүүр артыыһа. Наһаа ну туох буолбатах басыһыы хен Ото чугаһаттахха чэ, сөп тону. Анны боло. Биге бабыр улун туһунан кини маннык этен турар хепте бу Георгий Миллер. Не женская это роль, диирбит бу Жигэ Бааба ролун. Не женская это роль. Вот скажите мне, какая актриса позволит сделать себя такой страшной на экране? А я все стерплю. Ты должен ты биге артистарыгар, артистарга сәбинеген турамы тере бияха Билигин болла да билигин. 105 болла. Урбанит урбанит куту барна. Сот учет. Этирээттен аты хопты. Тети курду биһиги наһаа үчүгдүк саҕалаатыбыт, билиҥҥи туругунан сэргэхтэр кыайан эрэллэр, онтон оонньуу былаһын тухары элбэх эмиэ биһиги историческай личностарбытын ыйытыахпыт, ол тухары баҕар кыайыы анакондаларга баран хаалыан сөп. Билигин кылгас буйка барабыт, кэннэ алгыахпыт. Күндү көрөөччүлэрбит эһиги Саҥа дьыллааҕы Кини кимий диэн оонньууну көрө олороҕут. Онон биһиги оонньуубутун салгыыбыт. Ол курдук дьэ биһиэхэ сэргэхтэр эһиэхэ маннык ыйытыы киирэр. Дьэ, пожалуйста, болҕомтобут эмиэ экраҥҥа уонна дьэ, пожалуйста, эһиэхэ анаан эрэ. Ким быһылааҕай? Биллилэр. Биллилэр Ким Москва эҥин эҥэрдэр наһаа билэллэр. Дии. Бия хахалары кэтэһэ турабыт. Хахалары биэриэхпит эһиэхэ. Так, жестко. Ким баарым? Скотовская Кириев. Тугу толкуйдуу тураҕа. Талди. Талди. Подсказку возьми. Давай. Подсказку. Ол подсказка улахана бырабат диэти. Ийэтин аатын этиэхтэр, онтон биһи туу Андрофрасия төрөөбүтүн яхтара да. У нас два варианта, икки вариант бар ди. Икки варианттан арый чугаһатыы буоллаа дии. Да? Те биир подсказка ылыахха. Да. Сүүс биэһэн бар дии. Ойна Тоня. Гран гестер сүүс биэһэн бар. Эһиннигитигэр бастакы көмөнү өччөтүгэр туһаналлар, билин таайар түгэннэригэр биэһэн баалалаллар. Эһиннигитигэр Нобель бириэмийэтин икки төгүллээх лауреата. Эттиме уже биле. Билэҕин дьэ. Ханаан көрүй. Дэ билбэттэр эбит. Нобель бириэмийэтин биирдэ лахха Симир бибек. толухан чиэс. Эринин Кини икки төгүллээх. Биһи тайдыбыт. Беринин беринин. Биһэтэн көрө колонабыт. Колонан көрөххө. Колонан көрөхтө эбэтэр өссө өссө көмө лагатту. Э хо хо. Ылын ылын. Сүбэ биһэр ылыахпытта. Бир сыа таяҕыт ылын. Хо хо. Мы пойдем другим путем. Сет яққа. Болду. Мария да Соболева. Хо хо. Ох, не. Это не я, не Мария Соболева. Мин бобатам. Бу аға хылчан. Чара? Не болдун? Ох, ох. Ругать не будем. Да, да. Мама меня прости, Мария Складовская Кюри. Эһинлиги тиэрдэ. Тоҕо не диэтиҥ? Сөпкө тибит тиһаныгыт да. Антах эрэ. Кини курдук. Кини курдук. Эбитер яха чепче көмө ордук чепчети көмөлөстө ду. Это кып Сразу. кыра Эппитэлиз. Это кини быһылаах диэбитим. Ата чэпчэтии буоллаҕына Өссө көмөлөстө. кыратык көмөлөстө. Сэпсэ эһиннигитигэр Польша уонна Франция учуонай экспериментатора радий уонна полоний химическэй элеменнары арыйбыт Нобелевскай премия лауреата Мария Складовская-Кюри. Эй, үчүгэй. Эй, өссө төгүл сэргэхтэри эҕэрдэлээн биэриэххэйиҥ. Анакондалар наһаа хомойдор буолар. Кэрэ билигин хаалыста анакондаларга ыйытыыбытын болҕойон көрүөххэйиҥ. Баһаалыста дьэрэ эһиниктиэр кимий? Маны тайбат. Дьэрэ? Билигин сөпкө хоруйдаатаххына 100 баллы ылаҕыт. Нет, повторяю. А, Ди? Повторяю. Точно же, да? Ага, мен Че, давайте, ага. Это ведь... Олох еще эрэллээхит да. Ото уже билигин хаддара барытыгар саарбахтыы деп. Че болдун, ага. Это ведь, это ведь, это ведь. Ва-банк диэххэ Эбэтэр көмө ылаҕыт ту. Ох. Көмө ылыаххытын сөп. Ох, ох. Да? Чэ, чэ, Онон болҕойбут доҕоттор анакондалартан Варя Максима. эппиэттиир буола баһаалса болҕойон истэбит. Эһинигитиэр кимий? Людвиг ван Бетховен. Людвиг ван Бетховен. Мин самый сөбүлүүр композитор. Да? Коллегам де. Коллегам. Варя, оттон дьиҥэр ити 18, 16, 19 үйэтээҕи композитордар дьүһүннэрэ бэйэлэригэр маарынаһаллар диye. Ону оннук буолуон сөп аха. Аха. Ол үрдүнэн холобур эн эппиэккэр эрэллээххин дуо? Отун уже эттэҕим дии. Эттиҥ да? Ылырпаккын. Иккис көмөнү гин ылбаккын. Бүттэҕэ дии уже эттэҕин дии. Онон билигин эн сыыһар түгэҥҥэр билэн турар эмиэ хоттороҕут уонна эһиги Тут уже биһиги хоттордубут ол иһин уже не страшно диэн курдук. Хотторун эрэбит. Анакондалар Людвиг ван Бетховен диэтилэр. Бу хайа дойду композитора диигиний? Аан дойду. Подождите, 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 подождите. Он не немецкий композитор, он... Он, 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 доктор, я уже позабыла эти страны все. Все, короче, я не помню. Ол гынан баран Бетховен диэтин. Сөп, онон доктор Ытыс дохсун туэһэннигитигэр уон ахсыс уон тохсус үйэтээҕи ньиэмэс композитора, пианист, дирижер Людвиг ван Бетховен саамай сөптөөх этии буолла. Онон кини саамай биллэр айымньыларынан эмиэ билэргэ буолуо «Лунная соната» уонна бу билигин эһиги истэр «Келизе» диэн айымньыгыт. Наһаа үчүгэй. Эҕэрдэ! 100 баалыллыгыт. Дьэ, онон дьэ билигин киҥи туругунан ахсаан төһө буоллай? Сэргэхтэр 200 сиэтилэр. 200 да? 200, 200. 200, 200. Оҕо иккис вопростарыгар 300 буолла. Сәпчере? Тириэхпит. 100 отурда. Толкую. Чэпчэр онон билигин биһиги сэргэхтэргэ аны таайтарабыт. Дьэ кыайан эрэллэр кинилэр, ол да буоллар билигин баһаалыста көрүөххэйиҥ, баҕар ыарырҕатыахтарын сөп, баҕар таайар личностара көстөр. Тэрэһиннигитигэр наһаа кыраһыабай кэрэ куо көһүннэ. Кэрэ. Иччэ. Туйта. Эрэл. Санатабыт эһиэхэ икки көмө баар туһаныаххытын сөп. Баттаҕы дүбэгэ. Оннук күнүттэ. И того, и другого диэн. Михалох Киттен биири. Чэпчэтии ылыахха. Аха, чэпчэтии. Чэпчэтиитэ. Чэпчэтии ылаҕыт. Ол да бараабата буолла. Иидэни ылаҕыт. Эһиннигитигэр 60 сылларга биллибит Советский Союз манекенщицата Парижка кинини «Самое красивое оружие Кремля» диэн сүрэхтээбиттэрэ. Это биэхэ биир ааты. Ди? Да. Этэбин да? Да. Чэпчэрэ этиҥэрэ аха Элбэх модельлэри билбэппит. Истибит ааппытын этэн биэххэ диэбит курдук да? Да. Регина Сбарская. Регина Сбарская диэханыгыт. Эрэллээххит? Олун. Эрэллээхпит. Да. Чэпчэрэ эһин иитиэр ыар дьылҕалаах манекенщица олоҕун тиһэх сылларыгар психиатрическай балыыһаҕа олоҕун түмүктээбит Сэбиэскэй Союз биллэр манекенщицата Регина Сбарская. Красотка наша! Эпчираттан биһиэхэ баһаалыста билигин анакондаларга анакондалар дьэбэ араат уһугуннугут быһалаахпатта дии үчүгэй баайтык овины таайбыккыт онон билин эмиэ таайыаххыт диэн биһиги эрэнэбит. Бэлэмҥит? Бэлэмҥит. А, можно? А, можно, можно. Можно. Ага. Эһэннигитиэ ким көстө көһүннэй? Эбитер көмө ылаҕатту. Ага. Чэ, эт. Үшүдүг херенин бар болҕой. Бүтте все. Ага. Хайдыгытта бу. Наһа биллэрдэ. Кини, кини, кини. Ага. Кини ди. Чэрэ этиҥ эрэ диһаныгыты билин сыыстахына этэргелы сэргэхтэр таайыахтара. Мен самый сөбүлүүр киинем Титаник саундтрегин ыллаабыт Селин Дион. Селин. Селин Дион диһаныгытта. Бу Селин Дион эһэннигитиэрдэ. Селин Дион. Оҕо сылдьан. Мин көдөпөттөн Любовь Успенская кыыһын курдук. Эми Уайнхаус Сөптөрө. О, аата хурулла дьэрди. Сөп, онон эһиннигитигэр эси видеолаханы кэтиң. Селин Дион! Селин Дион саамай сөптөөхтөр. Наһаа үчүгэй. Ол курдук кини омугунан тон биллэн турар Канадаҕа төрөөбүттэ, Квебек диэн куоракка, уонна кини 1998 сыллаахха Швейцария аатыттан Евровидениеҕа кыайбыта доҕоттор. Хөп онуттан биһиги бары сөбүлүүр ырыаһыппыт. Кини бэйэтэ этэринэн Арета Франклин, Шарль Азнавур, Кэрол Кинг, Барбара Стрейзен ырыаларыгар улааппытым, үөрэммитим диэн билинэр. Эһинигитер аан дойду биллэр ырыаһыта Селин Дион. Сөп. Онон дьэ 100 баалы эмиэ анакондалар бэйэлэригэр эбиннилэр. Оны бу үөрүүлээх түгэнинэн биһиги күндү эмиэ кылгас угуйукка барабыт. Ол кэннэ бииргэ буолуохпут. Күндү биһиги саҥа дьыллааҕы кини кимий диэн оонньуутун салгыыбыт. Биллэн турар аан дойдуга олус элбэх биллэр киһи баар. Ону биһиги үгүстэрин истэн билэбит ааттарын, ол эрээри хороҕор дьүһүннэрин умнан кэбиһиэхпитин эмиэ сөп. Онон дьэ биһиги кыттааччыларбыт билигин дьэ кинилэри таайаллар. Сөп, угуйук кэнниттэн биһиги ыйытыыны биэрэбит. Бастакы хамаандаҕа ол эбэтэр сэргэхтэргэ. Сөпкө бэлэммит сэргэхтэр кыайан эрэллэр, ол иһин олох сүрдээх үргэлэрэ көтөҕүллүбүт. Кинилэргэ баһаалыста таайыахтаах личностарын баһаалыста көрдөрүөҕүм. Ой. Ой. Эрэ? Эрэ бырыгы хаастаах киһини Аныгы киһиэхэ баҕарбыккыт, аныгы киһини эһиэхэ көрдөрөбүт. Политикта. Ох, Творческий человек. Какой вариант? Молодости я. Тот человек. Анакондалар таайан тураллар быһылааҕар Тас дойду да? Тас дойду кий. Эреми патык. А, может быть. Дere быһаарсыҥ доҕоттор. Туох тиһанаҕа кэллигит эбэтэр көмө ылаҕыт. Мин не диэн аватам. Мин ох. Эн этии вариант. О берсин. Просто кини Ким куттугуй? Э, биһини айыхтына. Мен ким хохимин. Хайыбыды? Ато Көмө ылаҕытта. атын қарсықта хоқта. О, бöyle бар. Да, аты атыттарга бары же. Ол сағаттарга бар. Бабанны битті. Тетекка. Бабанна берді. Бабанк барағатта. Да. Сөп, тенен тере сергяхтар эсетегүл қолынан көрөтөрүн бағардылар. Ух темин бе. Да. Араата 100 балга харыгдохторун бағардылар. Битти. Да. Ох, улахатын батты. Кини курдук. Өссө бир хартыкты бар болу. Мин кини курдук тиийбит. Дибит. Хартыкты бар. Бабан бар. Мин кини курдук тиийбит. Этебит, басы болу кыдым. Этәгит да. Тенен жере болғоябыт доғыттар, анакондалар болғойун эре жоңмут, эмие диалог. Астыкы холонуттан таяры гыннылар, онон жере эһиннигитигер сергяхтар жере таяллар. Елизавета Мигалкина хоройдурда. Эпчере Болдун. истебит. Биһиги ханаабытыгар бу биллиилээх актер Отуртааҕыта олохтон тураабыт Ален Делон. Эһиннигитигер бу соторутааҕыта олохтон туораабыт Франция биллиилээх артыыһа, уонна сүүрбэһис үйэ иконата буолбут. Да, эр дьон хаамай оттон кырыһыабай артыыһа Ален Делон бүтэһик хаарыската диэн аатыгытти. Сэ биһиги хоруйгутун ыллыбыт. Сэргэхтэргэ өссө төгүл хомойуох иһин эҕэрдэ буолбатах. Олох сыстыгыт, онон дьэ Ален Делон буолбатах доҕотор. бу киһини мин наһаа кырыһабай курдук көрдүгүт да. Сээпчэрэ анакондалар баһаалыста эһиэхэ олох билигин сөпкө хоруйдаатахына 100 баалы ылаҕыт кытаатыҥ. Подсказка лабыт. Ача көмөнү ылаҕыт. Көмөнү ылаҕыт, оччотугар эһи биэһэн баалы ылаҕыт. Сөп, эһиннигитигэр бастыы көмөнү оҥоробут. Эһиннигитигэр аан дойду биллэр модельера. Иван. Аан дойдуга биллибит Максим ресторан бас билээччитэ. Айар үлэтин театральнай худуоһунньук быһыытынан саҕалаабыта. 1946 сыллаахха Жан Кокто «Красавица и чудовище» диэн киинэтигэр көстүүмнэри тикпитэ. Салгыы Кристиан Диор ательета өрүлээбитэ, 1905 сыллаахха бэйэтин муода дьиэтин төрүттээбитэ. Ким, как его? Бренд. Пьер Карден. Тэпчэрэ Варя, эһиги бүтэһик хоруйгут. Көмөл баккыт иккис көмөнү. Ити көмө барытын эһиэхэ чэпчэттэ дии санаатыгыт. Баханы көмөлөстө да. Сөп. Онон тиэрэ эһэннигитигэр Франция уонна оттон биллэн турар аан дойду биллэр модельера Пьер Карден. Эһэннигитигэр бу Пьер Карден саамай сөбүлүүр модела биһиги Россия улуу балерината Майя Плисецкая кини өбүлүүр модель этэ. Пьер Карден молодецтар анакондалар. Биэһэн баалы бэйэхтэр ыллыгыт. Тэҥнэстибит ту химбир кат. Эннэһии болла. Күндү көрөөччүлэр, билиҥҥи туругунан биһиги хамаандаларбыт сэргэхтэр уонна анакондалар тэбис-тэҥ балланыаллар. Ол курдук 205 балл хас биирдиилэригэр баар. Эҕэрдэлиэххэйин. Өтө билигин оруобуна дьэ анакондалар таайыахтаах уочараттара тиийэн кэллэ. Баһаалыста болҕомтобут экраҥҥа. Хайа, Хүргээх көтөҕүлүннэ дуу? Көтөҕүллэн. Да. Оонньуун интириэһинэй буолан эрэр. Кутталлаах син биир. Да, кутталлаах да. Мин буккуйабын да. А, да, сөпчөрө. Баһаалыста анакондаларга таайтарыахтаах личностьпытын баһаалыста көрдөрүҥ. Аа, бу ким маамата дии? Аа, диэн Бу биле. Аатын билбэппин. Ким эрэ кэргэнэ инде Давайте подсказку возьмем, да? Давай. Не будем рисковать. Ага. Подсказка лабыта Подсказку, пожалуйста. Көмөнү лагат, да? Подсказка диэн буолбатах бигэргэтэбит. Натыбыт гынан баран, надо это... Да. Билигин биһиги анакондаларга көмөнү оҥоробут, тире болҕойон истиҥ. Кини Лев Нахманович уонна Мария Эляшевна Воловтар диэн еврей дьиэ кэргэҥҥэ төрөөбүтэ. 1924 сыллаахха хореографическай училищены бүтэрбитэ. Хореографическай. Сказка года. О, то уже биллэ культура хореограф битти. Бу хати хорыйан бутуйда. Дигинен атаны пите болар биһи сразу билэхтээти бит. Хорыйан буккуйда ти. Буккуйда. Хореограф диһан атыннар диэн буккуйда. Онно үөрэнэн этен да. Аха. Энники башшол оҕолор ен баран кини атын боллаҕа ди. Тухара. Аа, бу хада уо этте. Хатара хореограф. Бөрүгэ биэхэ биэрээри. Э, э тайдыгыт диэме. Сүрбэ Аллахха диэтэ да? Аллахха ким еврейдер кимнер диэн. Волов. 1924 сыллаахха хореографическай училищены ситиһилээхтик үөрэнэр. Бүтэрбит. Как раз примерно. Но, но... Мария Соболева тайан турар быһылаах арааһата. Да? Ваа көрбүтүм диир хантара. Хотелар манна булаччы. Онон эрэ киирэбит таламат көрбүтүм. Тактика. Терек оҕолор, анакондалар кытаатын билин сөпкө хоруйдаата хатта биэһэн баалылаҕыт. Эн тугу Отон ону аатын билбэппин булла. Инник эрэ диэн билэбин булла. Эбэтэр өссө иккис көмөнү эмиэ ылаҕыт. Туох тириндээҕи? Иккис көмөнү ылыахха. Аттан, аттан. Билин туран да? Иккис көмөнү ылыахха, если что неправильно, очону сүрбэ бес саатыр болуо это будет. А, давай. Очутугар иккис көмөнү ылаҕыт. Сөптер эһинигитигэр. Хореографическое училищены Ол тухары. Хореографическое училищены бүтэрэр выпускной киэһэтигэр бэйэтин хоһоонун аахпытыгар үөрэҕирии наркома А. В. Луначарскай, ол битэр Анатолий Васильевич Луначарскай бэлиэтии көрөн, нөҥүө күнүгэр үлэтигэр ыҥырбыт уонна кыыска поэтесса буоларыгар сүбэлээбит. Дьэ поэтессалары ханыххара дьахтар. Ким диэн баары? Хайа? Ахматов. Олох атын эбит да. Үһүбэ биэскитин аалы. Цветаева бота. Не курдук нариту хужар биллэр фамилия буолуохтаах. Мин оттон чебэ хуох тугу хаабап. Ана атын Сок, сок. Мен буккуйбут хайатын. Ахан тугар гынна мен. Ох, поэтесса бит. Нани букуйбат ба айкада. Поэтесса диһаныгын да. Ох, ох, кини букуйан сөп. Аха. Көр ол херен ол. Көр ол. Явно. Аха. Буккуйу оонньуу атын ордабыт да буккуйу. Поэттаабыт буолуо да. Поэтесса. Ох, явно ол ол О, биле билебин. Ханнык эрэ кинигэҕэ көрбүтүм. Она явно же не по стихи не сочиняла. Тебе яка верин. Она вообще не творческая. Это аты этен көрүн кыргыттар. Атын Уолаттар. Атын эбит, атын эбит. И все же. Баллары. Да, да. Олонон көрүн. Лебединая опера. Оттон Уланова вот. Ну, билет то карбону шибадык лавта инде. Операға нырк шөйдік олар. Мэтсэ сопрано. Олох тохпурдук бут. Да, да. Мэтсэ эн курдук. Лептере анакондалар кытаатын. Ола битер кини хореографическое училищени битербит. Уонна келин аха бу Луначарский сүбэтинэн кини Луначарскай де поэтесса болбут. поэтесса болбут. Өскө Болбут поэтесса да. болуп боллаганна кини элбэх хоһооннордоох булуктаах кини мэтириэтин эһиги кинигэҕэ көрбүт буолуоххутун сөп. А можно я скажу? Можно я скажу любое? Эт. Агния Барто. Дианатыбыт. Эһинигитер бу Агния Барто. Агния Барто диэхэнигит. Агния Барто диэни оттон уопсайынан биһиги билэбит, ааҕан билэбит, эп тоҕу баран кини хайда дьүһүннээн хорох ыччат билбэт да буолуон сөп дии. Эһинигитигэр Наша Таня Гром уронила в речку мяч. Тише, Танечка, не плачь, не утонет в речке Мяч. мяч. Эһинигитигэр Агния Барто. Маладьыстар, анакондалар 25 баалы бэйэтигэр ыллылар. Көрөгү курдук оҕо аймах кини наһаа сөбүлүүр этэ. Биһиги сэбиэскэй литература биир баар суох бастыҥ поэтессата Агния Барто. Кини кими диэн оонньууну таайбыт. Маладьыстар. Бири таях курдук подсказка. Эһи таайын турбуккутта, сэргэхтэр. Да. Тептере. Понор бола кэлбит. Эн курдук Люба. Аха. Этиһи болан эртикини Күндү көрөөччүбүт биһиги кини кими диэн оонньуубутун салгыы ыытабыт. Наһаа үчүгэй биһиги биллэр дьоммутун таайа хантурабыт, Агни Бартобутун даҕаны санаан ыллыбыт. Үгүстэр баар олохто кини аатын эрэ билэллэрэ буолуо. Агни Барто да Агни Барто. Хайда дьүһүннээҕин баҕар бүгүн көрбүт дьон эмиэ бааллара буолуо дии. Сөп, онон дьэ салгыы биһиги оонньуубутун салгыы ыытабыт. Билигин сэргэхтэргэ баһаалыста дьэ болҕойобут. Эһиэхэ дьэ кими таайтарар эбиппитий? Болҕомтобут экраҥҥа. Чэпчэки соуһу. Ох, выдох. О. А. О. Кини барахпытта. Ди? Мин эмиэ дии. Араҕа кини дии. Ди? Галах. Хороший твит. Хорошая шерсть. Реально харга курдук көрөн эрэбин. Кини курдук дии. Кини Анакондалар араата тайдар быһылаах. Мегендер батта ди. Тептере Мегендер батта ди. эбэтэр чэпчэтиини ылан көрөҕүтту. Лабытта. Кинилэргэ аҕыйах тиссиэ если что. Ой. Бебескалы түһэрем. Или 100% диибит. Тептере сэргэхтэр туох сыһанаға В принципе, ди? Я уверена. Да, да. На самом деле. я Чара? вообще Бытта. уверена. Көмөнү ылаҕын. Ох, ох, этем ми. Это бит. Айча боллун. Да. Оонньуу батта. Анню. Оонньуу чөп батта. Оҕуйан Анна. хотторон халыахха ти олин маннык биллэн турар ми майгыны дьон элбэх Кири, кири. Суруйааччылар. Да. Кини. Кини кини. Музыканнар элбэхтэр. Кини. Сөп. Оччото этэҕит да? Атиахха? Мария да Соболева. Чэ. Эми Мария Соболева диэтэ. Эрэ. Аҕалынна. Аҕалсы сэргэхтэ чөчөтүгэр этиҥ билин сөпкө хоруйдаатаххына 100 баалы ылаҕыт. Хотуохха наада. Оны билис балыбын дьэ. Меха процесс интэриэһинэйэ. Эбэтэр бассыы көмөнү ылыҥ. Оччоҕуна эрэх турах булук. Так, бери биһи баалбыт хас этэ? Тэҥ тэҥэ да? 205. Олар 275. Айыытый, көмөнү ылаҕыт ту? Ох, атыахха ча. Эрэллээх бах этем. Оонньуу дии. Да, да. Туох буолар? Этиҥ. Великобритания премьер-министрэ Уинстон Черчилль. Да. Черчилль. Эһинигитигэр бу Уинстон Глаза его. Черчилль диэн аатыгыт да? Хороший твит. Хороший. Эһинигитигэр доҕоттор. Шелковая бабочка. Нобель бириэмийэтин литератураҕа лауреата Правильно. турар. Чан атын киэбитте. Тонон хөппүт. Хеп хеп хеп. Өйдөөтүгүт? Нобель бириэмийэтин литератураҕа лауреата эһинигитигэр. Икки төгүллээх Великобритания премьер-министрэ Уинстон Черчилль саамай сөпкө эттигит. О, глаза Уинстон Черчилль бары билэргит курдук кини аан дойду икки сэриитигэр кыттыбыта, сүрдээҕин биһиэхэ Сэбиэскэй Союзка көмөлөспүтэ. Ол курдук 1945 сыллаахха Ялтаҕа ыытыллыбыт конференцияҕа көрөгү курдук бу үс дойду лидердэрэ Уинстон Черчилль, аха, Франклин Рузвельт уонна Иосиф Сталин буолан көрсүһүүлэригэр конференцияҕа олорор история киирбит хааскаларын көрөҕүт. Сөп, ону отто биллэн турар Уинстон Черчилль наһаа олох кини история чахчы киирбит киһи буолар, кинини норуота дойдутун дьоно үрдээҕин диэн ытыктыыр. Онон кини өссө элбэх бэргэн этиилэр, цитаталар автордара буолар. Холобур, «Не желайте здоровья и богатства, а желайте удачи, ибо на «Титанике» все были богаты и здоровы, а удачливыми оказались единицы диэн турар. Уинстон Черчилль молодецтар 100 баалы сэргэхтэр бэйэлэригэр олох бэр эрэллээхтик ыллылар. Эҕэрдэлиибит! Кытаатабыт, онон дьэ билигин иккис командаларга анакондаларга баһаалыста. Дьэ эмиэ хаалаарга ныыппыһала. Дьоммут эмиэ О, биһи нормальный Хепке баран иһэбит да? Ага. Бастакынан Ага. Сөп дьэр, онон дьэ билигин көрөбүт. Биһиги артыыстарбытыгар дьэ хайдах ким туох биллэр киһи көстөр эбитий болҕомтобут экраҥҥа. Так, подождите-ка. Тохтар наря. Музыкант. Киһи хайдах эрэ кинилэргэ чэпчэки баайдары биэрэҕит. Биһи көрдөхпүтүнэ хиэхэ наоборот чэпчэки баайы. Хиэхэ чэпчэки баайы. Ага. Селин Дион Индия курдук. Эми Уайнхаус. Нет, да. Кристина Агилера, да? А, Кристина Агилера, Бейонс Олсен. Туох Наконец-то. балларбытын түһэрээрилэр билин эмиэ. Вот маннык баттахтаах. Варя. Сказка бедле да тайы. Сказка диэҕэ туохха да тиксибэтиннэр диэн. Сказка лылы рок-н-ролл. Усулба түспүтэ. Усулба түспүтэ. Эгеттен Буксуба коспор дери. Чуть чаевой им берер, да? Айсен Кириллин көсүбү. Уйехпын баҕардым. Аа! Уйехпын баҕардым. Тепчери ким хаацката көстөрүй? Кини кини. Мэҥнэх да кини. А, нет. Урукку урбылыргы. А, былыргы. Ох, со, глаза другие же. Тохтан, тохтан. Кини уотах. Музыкант был көрү, урбаан. Кини, кини, кини. Кини эбит аха. Эт. Этен кэбис аха. Пускай они выиграют айка. Болдун. Сөп, онон чere эһиги көмөл баккыт. Ох, ох, ылбаттар. Варя, мин көмөбүн ылбаккын да. Ох да. Акама ханта. Эте эте. Үшөдү болҕойун да оттор. Эһиг биллэн турар биһиге холобур Европа дьоно биһигини азиаттар кытта барды киигини көрөллөр дии. Кини кини эбит. Эбэтэр афроамериканецтар киһи батын биигинэ көрүөн сөп игин. Бу мен оттон элбэхтэ алтыһан кэлбит Америка холбоһуктаах штаттарын оҕотох афроамериканец президенэ Барак Обама. Эһэн аҕатыр бу Барак Обама диһанигит. Доҕоттор эһи биллэ это бырааһынньык бөҕөтө кыдьык киһи Бутуллуон өп. Арыйдааны мөлтө хоҕус буолуон сөп да туруга ол гынан баран өйдөөх хараххытын чүрүн хаалан көрүҥ эрэ эһиникте бу Барак Обама да. Аха. Эдэр хыджан. Ото хуох була хуох диэммис да Эна карыгын да диэб. Эһиникдер Боб Марли. Этен бистем Ой, еттим доҕоттор. Эһинигитигэр чахчы Америка Холбоһуктаах Штаттарын төрдүн төрдүс президенэ Барак Обама. Молодецтар, молодецтар, анакондалар. Молодец. Аяттан дьиҥ-дьиҥэр арыйдааны буттулуннугут таһына. Боб Марлиге майгыннатыгыт. Таҥаһа музыкант. Мен дьиҥинэ олох майгыннаппатаҕым просто ти политик барда, онтон политик барда диэн аатым. Да? Ээ, дьэ хүдээн туох билибиккин дии. Күндү көрөөччүлэрбит, билигин биһиги эмиэ кылгас угуйукка тохтобулга барыахпыт. Ол кэннэ хайаан даҕаны оонньуубутун салгыахпыт, онон ханна да ыраатымаҥ. Көрүөх бэтэрээ өттүгэр угуйуккут бүтэ оҕуста уонна күндү көрөөччүлэрбитин эһигини бырааһынньыктааҕы Саҥа дьыллааҕы бу кини кимий диэн оонньууга өссө төгүл биһирэмнээн ыҥырабыт уонна Дьэ билиҥҥи туругунан олох икки хамаанда тэбис-тэҥҥэ баран эрэллэр. Холобур, бастакы хамаандалар ол эбэтэр сэргэхтэр 305 баллаахыт. Вот. Дьэ, оттон иккис хамаандалар анакондалар 375. Ох, олох кыайан эрэллэр анакондалар. Быйыл оттон бары билэби курдук 2025 сыл, кырдьык чахчы даҕаны моҕой сыла. Онон дьэ анакондалар олох кыайар настройдаахтар, аха олох кыайар санаалаахтар. Варяны көрүҥ эрэ хайдах курдук олох бойобой, аха уонна толох кыайарга бэлэм турар. Молодец. Чэ, инни диэн тураммыт билигин биһиги хаамыы барар. Сэргэхтэргэ дьэрэ Мария Соболева аха олох бэлэм турар. Онон эһиннигитигэр баалыста болҕомтобут экраҥҥа. Ой. Эн биллим. Саша этэр. Хур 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 Яра эһиги биллигит. Биллибит аха. Биһиги биир дойдулаахпыт көһүнэ диэн атыгытта. Онон чэрэ баһаалыста дьэрэ сэргэхтэр. Аха, то бу биһиги биир эмиэ биллэр норуот ырыаһыта биһигиттэн Амма улууһуттан төрүттээх, эмис нэһилиэктэн төрүттээх Екатерина Захарова саха күөрэгэйэ буолар. Оттон мин санаабар Александрга киһи тугу да этэн эбэн биэрэрэ суох. Самый сөп доҕоттор. Эһинигитигэр саха билиилээх ырыаһыта Екатерина Захарова саха күөрэгэйэ. Өтө дохсун тыа доҕоттор. Этиллибитин курдук 1920 сыллаахха кини Амма улууһун Эмис нэһилиэгэр төрөөбүтэ. Уонна кинини дьон-сэргэ таптаан саха күөрэгэй диэн сүрэхтээбитэ. Уонна маны сэргэ оттон кини ырыалара хомойуох иһин үгүстэрэ сотторуллубуттар. Ол гынан Гранд пластинкаҕа Кэҕэ диэн ырыатын күн бүгүнүгэр диэри киһи истиэн сөп. Екатерина Захарова саха күөрэгэйэ. Ол курдук өссө төгүл сэргэхтэргэ 100 балл баар буолла, онон эҕэрдэлээн биэриэххэйиҥ. Эрэ анакондалар олох эмиэ дьоҥҥут ситэн ааһаары гыннылар. Кытаатыҥ олох эһиэхэ туох бар ситиһиилэри баҕаран тураммыт. Дьэрэ, таайтарабыт анакондаларга аналлаах биһиги геройбутун көрдөрүҥ. Дьэрэ, личностьпытын. Метебит. Би биллибит, би биллибит. Баалла. Метебин да. Чэрэ. Биһи бары аха. Кыра дьонуттан школьный программа төһөлөөх үөрбүппүтүй. Героиня аҕа дойду сэриитин Зоя Космодемьянская. Чэпчэки. Самый сөп дьахталлартан аан бастакынан Советский Союз героя үрдүк аты ылбыт Зоя Космодемьянская. Красноармеец 1904 сыллаахха Москва аннынааҕы Петрищево дэриэбинэҕэ немец фашистарын штабтарын умата сылдьан тутуллан геройдуу өлбүтэ. Кини баара-суоҕа 18 саастааҕа. Анакондалар сөпкө хоруйдаатыгыт Зоя Космодемьянская. Оонньуубут салҕанар, ол курдук олох тэбис-тэҥҥэ. дьоммут олох тилэх баттаһа баран эрэллэр. Онон дьэ билигин ханнык ыйытыы кэлэрэ элбэҕи дьэ быһаарар буолуо. Онон баһаалыста сэргэхтэргэ биһиги эмиэ дьэрэ билэр биллэр киһибитин көрдөрүү. Ну, конечно. Нечестно это. Ага. Этэбит да? Этиң эрэ тайдыыт да. Да. Ох, политизированная женщина сразу көрдүм. Надежда Крупская. Кини кимий? Кини да. Ага. Кини Ленин Кэргэнэ. кэргэнэ. Соратнига. Соратнига. Минога диэн партийный кличкалаах Да, этэ. да. Эһинигитигэр педагогическай наука доктора, Да-да. СССР наукатын академиятын бочуоттаах чилиэнэ, сэбиэскэй үөрэхтээһин чуолаан коммунистическай ыччат сайдыытыгар сүрүн идеолог, тэрийээччи, сэбиэскэй судаарыстыбаннай партийнай деятель Владимир Ильич Ленин кэргэнэ, соратнига Надежда Константиновна Крупская. Самый шеф. Дьэрэ билигин биһиги анакондаларга баһаалыста ыйытыыбытын биэрэбит. Онон дьэрэ үөрэ-көтө көрсөбүт. Эһинигитигэр дьэ ким көстөр эбитий анакондаларга баһаалыста? О, биллим. Чэпчэки бай. Дмитрий Тайдылар. Тайдылар. Ну, аатын мин. Санатабыт биһиги оонньуубутугар Саха сирэ, Россия, аан дойду. Эдэригэр да кырдьаҕаһыгар да биир. Ни с кем не Биллигит да? Сэргэхтэй билин ахан тураллар үһү. Диэри аны Биэхэ биэрэн эрэ. Мин это, конечно, билэбит баалла да. Кынан баран Билбэппит. Кынан баран подсказ. О, бile аатын бутуябын. Отар Испаниятын тәйін. Отар Испаниятын билэбит бата. Испаниятын әттәқтәріне плюс болар байым. Жата көрүөхпүт. Онан Атын Испаниятын Атын онор Испания. Испаниятын эреттехтерине сүүстэн биһэнин эрэ биэрэр. Эс. Оттон биһиги толору тахпытына. Наоборот, жаха билэллэр эбиттиэн эбиэххэ баар этэ бу. Сүүбэнигин. Псевдонимин Онон анакондалар хайыр болугу көмө олагаттуу эбетер Эгин нигитигер Испанията. Гаврил Уткин. Тахса тахса барага. Гаврил Уткин диэтэ. Сыйхетте. Көрәчү менә жери. Бихет эбит. Бихет эбит да. Мен буланы атын атын это турбут. Тохторе, Уткин день просто. Ох, кене Георгий Ефимович хөп сыйхаду денеде. Ототон Ох, кинилер бизе эттилер, аны бихет эбит. Ох, Ох, кинилер. Кинилер Люба энатыны тәргін бүтін да? Ох, Ох, уже эттилер де Уткин дейтилер батта. Эттилер, аны бихет эбит. Аны бихет эбит. Икки варианты лабытты. Скажи два. Ча бихе икки варианты тех. Хо, икки вариант, хо. Бихет эбит билин, ча бихет бихем баглы лабыт, сүүс баглы лабыт. Сүүс баглы лабыт. Сепчере От уже эттилер. Гаврил Уткин диэтигит. Нет, скажи. О, эттилер э, иккистен эппеттер боллуга ди. Иккистен эппеттер бу. О, мен эте шуткаладым ди. Мария Соболева дер шуткаладым. Жәбеленин диэбиттир ди. Онон эһиннигитигэр ачытыгар кими этти бу этиң О, эттилер ди. Эттилер иккистен эппеттер боллуга ди. Ыллыгыт я. Ыллылар, ыллылар. Ити шуткалапын ыллыгыт я. Ити ыллы. Ылабыт да? Ылабыт да динаныр. Ты понял. Ылагыт боллуга. Ота мен хаска. Тап да кылгас уйу кенте көсөк. Бу тери онна Чехеп, биһиэхэ Дмитрий Баишев Гаврил Уткин диэтэ. Эм онтон манна арый даҕаны мөккүөрдээх хос буолар. Конечно, были брат. Кини история билимин хандьыдаата, философия билимин доктора, профессор. Эмиэ тәргін. Дмитрий. Эми ханаабар оттон маны сөптөөх эппиэтинэн ааҕыахха сөп диэхэ. Ридегер Уткин диэн сөп доҕоттор. Тоҕо гынан баран аата Ксенофон Уткин диэн сөптө. Кини аатынан биһиэхэ Чокуускайга билигин уулусса. Ксенофон Дмитриевич Уткин эһинигитер. Мария Соболева диэн ааты Екатерина Соболева диэбэттэр болла. Профессор. Сыһы буолар бак. Ксенофон Дмитриевич Биһиэхэ биэлэхтээхтэр. Кайны хэлигэр төрөөбүтэ. Ньурбатааҕы норуоттар доҕордоһууларын түмэлин, итини сэргэ хомус түмэлин уонна Меценаттар түмэллэрин арыйарга инициаторынан буолбута. Олбуоругар научнай үлэ ааптара, ол иһигэр саха ырыатын, тойугун, фольклорун туһунан үлэлэргэ элбэх Олбуорунан биллим ылар. Дьэ доҕотторунан Ксенофонт Уткины биһиги сөптөөҕүнэн ааҕабыт уонна бу бириэмэҕэ биһиги эмиэ тохтобулга барабыт доҕоттор. Күндүгүрэ кини кими диэн оонньуубутун оттолох түмүктүүр түһүмэҕэр тиийэн кэллибит. Ол курдук дьиэрэттэн билигин саамай быһаарыылаах түгэннэр хэп дьэ билигин бүтэһик дьоммутун таайыаххыт, онуоха дьэ кытаатыҥ, эһиэхэ ситиһиилэри баҕарабыт. Оттон уопсайынан оонньууну туох чыһанаатыгытый? Дьону эргини билэр эбиппит диэн аатыгыт? Бэйэҕит холобур бу иннинээҕи холобур оонньууга биһиэхэ кыттааччыларбыт эппиттэрэ. Оо дьэ наһаа даҕаны үтүөкэн дьоммутун биһиги билбэт эбиппит диэн барбыттара. Эһиги оннук санааҕыт суох быһалаах. Эһиги арыычча билэбит диэн аатыгыт быһалаах да? Ата киһи визуальнай памятин хайырыр. Хайыннарар? Хайыннарар. Хайыннарар да? Эһиги хаамы кимҥэ ыарырҕаттыгытый? Агни Агни Бартоға да? Агния, ата Агния Барто диэн аһанаан баран били Подсказкалах. И вообще атын түүнүн атын киһиэхэ майгыннаппыт. Ол иһин маннык хайыы турбуппут. Кини ду кини атын ду. Эти эн подсказкаларын О, онно киһи билэрин даҕаны сыыһа этиэм диэн Куттанар. Куттанар. Биллэххинэ даҕаны этэҕин сөпкө онтон уларытан кэбиһэҕин куттанаҥҥын. А так үчүгэй баҕайы. Мин олох манныгы олох обожаю. Да? Оннук эбит. Викториналары. Аха, сөп. Ота эргэхтэр туох санаа кэллигитий уопсайынан? Олус интэриэһинэй. Аха. Маннык оонньуулартан наадалар. За кулисами поговорим. Сөп. Чэ, бүгүн биһиги араата спорт эйгэтиттэн улаханнык таайтарбатык быһата ааспыт сиргэ элбээтилэр. Олин бүгүн арийдааны спорт аҕайаата, ол онугар наука да элбэх, онон литература да бүгүн бар, культура, политика бүгүн олус элбэх. Сөпсөр инни диэн тураммыт баһаалыста биһиги сэргэхтэргэ өссө биир де бүтэһик ыйытыыбытын биэрэбит. Манна сөпкө хоруйдаатаххытына дьэ элбэҕи быһаарар доҕоттор. Онон болҕойобут уонна дьэрэ экраны көрөбүт дьэрэ. Сэргэхтэргэ баһаалыста. Ким көһүннэ? Билэр. Бидире хартыскалахта. Бидире хаскалах. Сиби хаскалар. Дем баран бүтэһигэр уонна гиппит. Аллара аата хурулла дьэригин. Чэһинигитигэр дьэ ачыкылаах, мэтээллээх, аҕам хаастаах киһи. Ол иһин бар. Тоха киримен. Чэпчэтиилыахатын сөп. Чэпчэтии тохтор. Э, ох, бэйэ чэпчэтиилэр кахпыс суох бүтэһик бутта. Бүтэһик. Вабанк кыра барыахпыт наада. Ол да барабат. Ол наһаа билэр киһи. Но. Ататын хаарскатын көтөрбөкүт да? Атын хаарската хуоға бер. Ә, мен хуох дейті оны. Үстер хаарсканы таһаарыа. Ким бу Сөп жер анакондалар эмиэ толкуйдуу тураллар. Эһэн аатырта бу опсанан аан дойду диэн категорияттан дуу, Россия дуу, хака хереген дуу? Россия. Советский Союз геройа медаллах. Тоҕо ыйытта? Сөп жер мэтээлөйдөөн көрдүлэр. Биир өттүгэр туох бэлиэлээҕий? Кинигэлээх туох? Оче үрдүк өрөх тугун бэлиэтэ. Былыргы бэлиэтэ. Сэргэхтэн хайыгытый? Ромбик. Ромбик. Көмө ылаҕыт ту? Хайыбытый? Подсказкалабыт. Подсказка бу туоха. Туоха сыһыаннаах киһи. Александр Саша идетиге Улах ким диэн эрэ баҕарар быһыылаах. Үөрэх эйгэтин киирдэ. Тойхон ол ромбига кинигэ диэн да. Кинигэ буолла үөрэх. Бу үрдүк педагогический үөрэхтээх. Ол ата ким болун ГМБУ диэн. Кэрэ сэргэхтэр билиҥҥи туругунан тугу толкуйдуу тураҕытый? Бэтэрээ киһи диэри. Бу кыһабеска Героя. Буолун Дьэ, олох дьоммут истиэхтэрэ диэннэр олох сибигинийэн кэпсэтэллэр быһыылаах. Чэ, чөтүгэр көмө ылаҕыт да? Ылыхха да. О, биһиэхэ маннык көрдөххө вариант. Вариант. Аатына. Ол планы Наһаа ханнары көрбүт киһим олох. Кэнэн баран бу би хаартыскатана бу эбэтэр. Көмө эмиэ аҕатын аата эрэ да? Көмөнү олин ылаҕат туу диибин. Ото дьээдьэҕэ аҕатын аата как раз таки помогает диэбит курдук. Чүөчэҕэ о. Охо-хо. Все время берет. Эзиде кытаанахтык көссөн ылылар ден. Чэпчэтии ылаҕыт. Бастакы көмөҕүт маннык эһэнигитигэр социалистическай үлэ геройа. А, социалистическай үлэ геройа. Да, да. Онто да көстөр ол. Идэтинэн биология учуутала, Үөһээ Бүлүүгэ төрөөбүтэ, Сунтар Элгээйтигэр үөрэммитэ, оскуола кэннэ Бүлүүтээҕи Чернышевскай аатынан педагогическай училищены бүтэрбитэ. Ханнык училищены? Педагогическай. Педагогическай. Чернышевскай аатынан педагогическай училищены бүтэрбитэ. Билигин чэ этэр хөпкө хоруйдуу түгэҥҥитигэр биэһэн баалалааҕыт. Какая? Сэргэхтэн наһаа сүдү баран иһэннэр арыйдааны ыарырҕаттылар. Кини баалааты Тихо, господи. Игра. Елизавета Мигалкина, Мария Соболева, Александр Кузьмин уонна Петр Кулаковский. Сэргэхтэр хамаанда туох диэн түмүккэ кэллигитий? Эһиги ким көстөрүй? Онтон бастакыттан маннык санаабар этэ. Бу учуутал баһылаах, үөрэҕирии эйгэтин баһылаах диэн ити ромбигын көрөн баран Петр Хрисанфович Староватов диэхпитин баҕарабыт. Петр Хрисанфович Староватов. Ди Арчы. Так, эһиги эпиэкитигэр эрэллээххит? Сон хайахпытый баарына. Аха, эттигит. Гаврил, Гаврил Уткин диэбэтибит аҥаарын. Мария. Даже отчествотын даже отчествотын эттибит проговорили. Мария Соболева сүрдээх оло үөрэн Эттигит турар. буолбатах бу Елизавета. Чахчы даҕаны Петр Хрисанфович Староватов ини социалистическай үлэ геройа. Но это не он. Ол гынан баран бу кини буолбатах. Онон дьэрэ анакондаларга билин сөпкө хоруйдаатахына биэһэн баалалаҕыт. А то биһи уже кыйдыбыт ээ. Билбэтим чэ. Бүтэһик буоллаҕына. Тогда оччону Баҕар А бэйэҕин что подсказка кыйдыыгын биир? да Лабытин биир нам уже интересно. Подсказка. Өссө подсказка да? Очтуйан биһи ылаҕыт. Сөп дьэрэ Эпипи курдук бу социалистическай үлэ геройа 1935 сыллаахха Саха сирин оскуолаларыгар бастакынан тыыннаах муннугу арыйбыта. Нөҥүө сылыгар оскуолаҕа бастакы кыраайы үөрэтэр музейы төрүттээбитэ. Элгээйигэ да? Сунтаар улууһун Тойбохойугар киниат Тойбохойго музей бар. Мен жибытым. музей бар. Икките себелэх нерейин диye курдук. Хо-хо. Ол Элгээйи. Ол Элгээйи. Бу Тойбохой. А Тойбохой. Тойбохойго жан асуппыт аха. Ой край уга оранжереялах. Это не важно. А ты ким О. Жу да. Оо, дьыбытын диэн Кыайан таайбат вариаҥҥыт суох. Тохтон, нет, тохтон, вариант бар. Билигин сөпкө эттэххинэ сүүрбэ биэһи ылаҕыт. Оттон сыһа сыстахпытына тугу да Ылбаккыт. Минус 25. Оттон эмиэ фамилия кэмэн. Эн Жужков тигин да. Мен тоҕо не деймин. Сыһа кайдахтарына минус 25. Махаров диэн. О, хо, хо, ол, ол. Бу Синтилиһини бу аха бэйэтэ улахан бааһынай нуучча курдук хааннаах. Аны фамилия хахлыбай. Аны хахлыбай. Истибит Меха учутула меме бааһына это. Ровно маннык дьүһүннээх эми Жирков это. Ваш ответ? Не Жирков. Билбэппин тоҕо диэбиппин, но Жирков диэн фамилия Ким кэлэр. Жирков диэний? Мин буруйулунабын. Киһиги даата көннөрү Жирков регин да О, аатын этэр кыаҕым суох, сыыһа диэхпин маарыын ити Гаврил диэппин күлүү гыналлар, ол иһин лучше фамилиятын Көннөрү сыыһа этиэм. Онон анакондалар Жирков диэтилэр. Сыыһа! Сыыһа, конечно. Эһэннигитигэр биллэн турар бу социалистическай үлэ геройа, биһиги саха киэн туттуута, учуутал, улахан букваттан киһи киэн туттар киһитэ Георгий Евдокимович Бессонов. Вот Георгий Бессонов диэн Онон дьэ бу кини ыччаттара элбэхтэр, Бессоновтар. Онон дьэ наһаа үчүгэй биллэн турар саха сирин биллэр киһитэ. Мин кинини тыыннааҕын көрбүт дьоллоох буолабын. Сөпчэ диэн тураммыт билигин анакондаларга ханаатын түһэрбэкки дьи Варя наһаа эппитин биһи кыайдыбытын наһаа улаханнык эдиэтэн кэбиспитин сөп Онон дьэрэ эһиэхэ билигин биэриэхтээх ыйытыыбыт кэлэр манна сөпкө хоруйдаатаххына оттон дьэ чахчы кыайыаххытын сөп. Чэрэ онон баһаалыста анакондаларга Антан хайаларын таайабытый? Олох толороо. Дима бу уҥа уол. Эһэнниги тиэрди бу биллэр көстөр. Кини оҕолорун кытта биллэ турар. Мына эһэ бу аҕаларын таайыахтааххыт. Бу аҕалара да. Бу аҕалара. Ийэлэри диэн Ийэлэри диэн ааттыыр. Биир подсказкатын туһаныы Короче, эбит таайынча. Эмһэ таайдыгыт да? Ага. Эһи таайдыгыт да? Ый, дьэрэ Аха, бу сэргэхтэр таайбыттар үһү анакондалар кытаатын. Охо, таайбатым. Саха хирейин сүдү көрүн эрэ. Атын кацка ох что ли? Бу эрэ баар. Таймарын нахытна. Ото тоҕор кинилэр таайдылар дьэ. Икки подсказканы Че подсказка? Тохто, тохто. Хуйдуохха бастаан көрүй хараҕа. Хирее быһыыта, олоруута Только они могут догнать, тогда мы... Яло билигин быһаарылаах түгэннэр буолан Билигин дьэ хайалара сөп. Миэхэ иккис хаартыскатын көрдөрөргө дэбитэ оллар мин таайыам этэ. Хаартыска хоох. Хаартыска хоох. Хаартыска хоох. Айдар бастыы көмөнү ылаҕыт ту. Хоох тохто. Эһиэхэ биэрим миһин. Этин кэбиһин. О көрү, ан таҥас оһуорун көрө. Сылан инен таһара. 70-е, ага. Килер эттэхтэринэ. Сыстахтарына. Көрүн эрэ бу диэки мин эһигини хааскаҕа түһэриэм диэбит. Ол ата уже маны фотоаппараттаах, уже баай киһи. Эсин. Алҕаҕына фотоаппараттаах буолла да. Мин мамам... Тыыннаах да билигин. Мин мамам хасты диэбит курдук. Атын Подсказка уже тыыннаах Где-то примерно хетте 16 сыл сылла. Хастаах Суюна мыла. Онну курдук. Киһи хайар. Бу ынырык. Мария хөп доҕор Мин ыракка дерейдэтим дери. Аны ырбата иттин дери. Атын хаартыска суох да. Атын Атын хаартыска хаартыска Че подсказка? Подсказка лабыт. Подсказка. Онон дьэрэ эһиги көмө ылаҕыт диэтибитчи. Баһаалыста көмөҕө быһыытынан иккис хаартысканы көрдөрүҥ. Эдуа. А, бу ким? Художник бастакы били ким диэн стиль этэй бу? География. Э, Бу уруһуйу биллэн турар элбэх учебникка көрбүппүт. Графика. Аха, бу уруһуй ааптара ти эһиги көрөн. Аха. Наһаа үчүгэй оҕолор өтүүлүү. Дима этэн баран тахха мараха. Сэргэхтэр таайан тураҕытта. Ох. Оҕо худуоһунньуга бастакы Индия худук графист диэн буолла да график Индия худук География Кини то Этот. Сөптері онун хааскытын баҕа сүтөнүннэрин баҕар өссө хириэн хараан көрдөхөтүнэ бар таайыаххыт. Иккис подсказканы алан кире. Би кирайда. Миэхэ биэри. Миэхэ биэри. Би биэһэн балга билэһэр. Биэһэн балгытын Атын болон эпте. Мин Аллах атан Книгалар. Атын болон. Книга. Ми бир. Худуоһунньуктары да худуоһунньуктары. Анакондалар командаларыгар Люба Готовцева, Варя Максима, итиэннэ Уйусхан уонна Ону миһи аатын таайыахпытын наада. Биллибит кимин биллибит. Ота ылан кэбиэххэ что баал барбарын. Ча давай өссө биир подсказканы. Бүтэһик Аха, бүтэһик көмөҕөтүн ылаҕыт да. Очутугар билигин сөпкө хоруйдаатаҕына 25 эрэ баал ылаҕыт. Аха. Онон дьэ маннык диэн. Кини наһаа үчүгэй талааннаах кыргыттардаах. Биир кыыһа тылбаасчыт, икки кыыһа худуоһунньук. Олороллор ди. Аха. Подождите-ка. Вова кэлэн эрэр. Ыта. Аҕаларын батаннар наһаа үчүгэй уруһуйдьут кыргыттар. Мин мин билэбин. Гынан баран билэ аатын билбэппин. Билигин. Варя арааты сөпкө толкуйдаан туран Варя. Чері кытаат. Арылдысан кэбиһандылар. Мэдэмен эрэ. Похоже, похоже. Допустим, у него нету волос. Кыргыттара Похоже, похоже. бу саха култууратыгар сүрдээх эмиэ кылааттарын киллэрбит кыргыттар А у него несколько детей. Биллэн турар аҕалара кини Сэбиэскэй Союз худуоһунньуктарын союһун чилиэнэ. Оҕо кинигэлэрин худуоһунньуга. Может, это начальный, он специально запутывает нас, возможно. По его стилю. Ата кадыр не деп кетем майгыннан кирен бадда ди. Да? Точно? Можно я скажу, Ди? Уже, уже как бы у нас терять нечего уже. Үс подсказка хох. Афанасий Осипов. Ким диги? Афанасий Осипов. Эһэн аатыр бу Саха Республикатын народнай худуоһунньуга Афанасий Осипов. Көрдүбүт уонна болҕойобут. Хомойуох иһин сыыһа. Онон дьэрэ, сэргэхтэр эһиги билин сөпкө хоруйдаатаххына сүбэ биэс баал ылаҕыт. Ол да быраабат Ол да ол да быраабат да буоллар. Чаанньу танню бу Екатерина, Туяра, Аита Шапошниковалар аҕалара Ефим Шапошников. Самый сөп Ефим Михайлович Шапошников. Театральный художник. Аҕата. Наһаа үчүгэй диалог Елизавета Мигалкина оло бартын толору сөпкө этте. Наһаа үчүгэй талааннаах кыргыттар аҕалара. Онон дьэ 25 баалы сэргэхтэргэ биэрэбит оҕоттор оло. Үчүгэй. Күндү күлэчилэрбит бүгүҥҥү кини кимий диэн саҥа дьыллаа бырааһынньыктааҕы биэриибитигэр икки команда ол эбэтэр сэргэхтэр уонна анакондалар дьэ сүрдээҕин күөн көрүстүлэр бэйэ-бэйэлэригэр олох сөптөөх тэҥнээх дьон көрүстүлэр бүгүн уонна оттон дьэ наһаа үчүгэйдик биһиги ыйытыыларбытыгар сөптөөх хоруйу биэрэннэр иккиэн тэбис тэҥҥэ 575 баалыллылар. Онон бүгүн оруобуна этэргэ дылы доҕордоһуу кыайды доҕоттор. Итии истиҥ эҕэрдэ! Иннигэн тураммыт биһиги баһаалыста кыайыылаахтарбытыгар мэтээллэрбитин кэтэрдэбит. Биһиги кини кими диэн оонньуубутугар аналлаах мэтээллээхпит. Онуттан дьэ дьиҥэр түөрт мэтээл оонньонуохтаах этэ. Хайаан да биир команда кыайарга диэн биһи аахтахпыт. Онон була бүгүн дьэ биһиэхэ ураты түгэн буолла. Онон дьэ Эһиэхэ бастаан дьэрэ бастатан туран сэргэхтэргэ бастакы хамаандаҕа дьэрэ Петр Кулаковскайга дохсун тыа булуохтун. Вот. Бүтэһик ыйытыыга саамай сөптөөх хоруй биэрбиттэргэ өссө төгүл эҕэрдэ. Елизавета Мигалкина. Үчүгэй. Сөп дьэ уонна биһиэхэ олох Москваттан кэлэ сылдьар биһиги биир дойдулаахпыт. Кэхтибэт талаан Мария Соболева. Сөп, дьэ уонна сүрдээх патриот табаарыспытыгар Александр Кузьмиҥҥа эмиэ бары ситиһиилэри баҕаран тураммыт, мэтээлгэ тиэрдэбит. Сөп, дьэ уонна иккис командаларга, ол курдук анакондаларга, баһаалыста, дьэрэ эмиэ наһаа үчүгэй мэтээли Аха, олох оонньуу былаһын тухары олох инники күөҥҥэ баран испиппит. Онон дьэ, Варя Максимаҕа наһаа үчүгэй мэтээл. Вот, Люба Готовцеваҕа эмиэ мэтээл наһаа үчүгэй. Аха, айар үлэҕэ үрдүк ситиһиилэр баҕарабыт. Оксия дьэ биһи табаарыспыт Дмитрий Баишевка дьэ эмиэ Аха. Вот, дьэ уонна Аха, уонна Уйусхан Потапов, аха, дьэ молодец, олох кытаатын ситиһиилэр баҕарабыт. Кэдиэ курдук, бүгүн этэгэ ылы доҕордуһуу кыайда, онуттан мэтээлгитин өйдөөн көрдүгүт, хоругун бичигин. Туох чи суруктааҕый? Саҥа дьылга саамай өйдөөх. Аха, саҥа дьылга саамай өйдөөх дьон буолуу тэһигэттэн өйдөөх диэн өйдөөх диэн тыл аттан бырааһынньык кэнниттэн араас атын өйдөбүллээх эмиэ буолуон сөп. Сөп онон дьэ доҕоттор эһиэхэ барыгытыгар кырдьык чахчы маннык өркөн өйдөөх буолуҥ оннуттан куруу маннык күлэ-үөрэ сылдьыҥ үлэҕитинэн хамнаскытынан бу биһиги култуурабыт итиэннэ биһиги уопсастыбабыт сайдарыгар бэйэҕит сүҥкэн кылааккытын киллэрэ сылдьаргытыгар баҕарабыт. Эһиэхэ барытыны баҕарабыт күндү көрөөччүлэрбит. Өссө төгүл санатабыт эһиги бүгүн Саха телевидениетин ханаалыгар Кини кимий диэн бырааһынньыктааҕы биэриини көрдүгүт. Онон эпипи курдук кытаатыҥ, үлэлээҥ, хамсааҥ, онон дойдубут сайдарын туһугар бэйэҕит кылааккытын киллэриҥ, эһиги ааккыт баҕар хаһан эрэ историяҕа киирэн хаалыаҕа. Эҕэрдэ буолуохтун, өссө төгүл саргылаах Саҥа дьылынан эҕэрдэ буолуохтун!